Dwi'n aros I gaf y trydaneiddio Gaf yn trydaneiddio Ma fy yn hyrau yn pwyntio I gyfeiriad y ffurfafen Ma yn hyrau yn pwyntio ffurfafen Yn aros I gael ei trydaneiddio Yn aros I gael ei trydaneiddio Pwy ddeffrodd y llygod? Pwy ddeffrodd y llygod? Beth yw amodau dy gymod? Ble mae'r babell? Cyfarfod Cyfarfod Ble mae'r babell cyfarfod Dwi'n aros gafn Rhydaneiddio Dwi'n aros gafn Rhydaneiddio Neidio mewn i'r bin I Neud y dail yn y bin Yn is Sefyll heb syrthio Sefyll heb syrthio Sefyll yn y bin Dydy hi ddim yn syrthio Dydy hi ddim yn syrthio Dwi'n aros I gafn Rhydaneiddio Dal yn aros Pam
angen. Esboniad. Gawn i Eglurhad. Pwy ddeffrodd y llygod? Beth yw y modau dy gymod? Ble mae'r babell cyfarfod? Pam fod angen y cymod? Pam fod angen y cymod? Pryd ddigwyddodd? Pryd ddigwyddodd e? Sut mae esbonio pobl sy'n anghofio? Trenau llawn plant, Caeau llawn bresych, cardiau post o ddimbych, y pysgod yn nofio, a ffeiriau'r byd yn Chicago ac Istanbul, Constantinople a Madrid, a'r tyrau yn pwyntio i gyfeiriad y ffurfafen yn aros i gael ei trydaneiddio. Pryd ddychwelodd e